Calon droe. Meunyoe nyan peugah hase nyan. Nyoe pat saboh, Teungku. Droeneuh na kirém surat ngon padub-padub boh perwakilan. Keu perwakilan. Kepala negara. Kepala negara. Nyang ilôn teupeue cok peue neupakè? Cok. Stempel. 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 Perdana Menteri Negara Aceh Darussalam. Stempel. Wow. Cok ke, cok maksudnya cok peue, cok tinggal dua, peue. Ko. Cok. Kan lambang kan? Meunyoe lambang, lambang biasa, nyoe cok. Cok. Oh. Stempel jih, stempel. Stempel. Perdana Menteri Aceh Darussalam. Nyoe keuneuk kalon nyang rumoh. Mangat ureueng peuleumah. Terkena. Jadi nyoe poin nyang paling penting, nyan mantong keuneuk baca kan. Untuk ke depan akan taadakan musyawarah masyarakat Aceh, mengundang seluruh elemen masyarakat Aceh untuk menentukan langkah perjuangan Aceh seterusnya. Menentukan strategi, PNAD karena konsep dan karena target. Jadi, juga yang buat apa, Pak? Sang lôn ulôn sih, kan? Taadili. Ureueng nyang teken MoU Helsinki nyan, peubuet awaknyan dari 2005 troh 2020 tadi. Karena salah sidroe meunoe Patriark Abdullah nyan ho. Meunoe. Lagèe maaf bak rayeuk. Jinoe nyoe generasi perjuangan Aceh Merdeka nyoe secara perlahan nyoe akan beralih ke generasi yang Karena kebetulan droeneuh luwa meunoe. Ya. Karena kamoe bincang nyoe. Jadi Yusra Habib Abdul Ghani hanya bertanggung jawab dari 3 Desember 2020 ke 2021. Oh. Nyan, lôn tanya, meunyoe ureueng droe awai, ya, dari di Helsinki, hana ureueng berlaku dari thon nyan sampai thon 2020. Oh. Neupeubiyeu masyarakat. Keuseulon dia pun. Hah? Ke ureueng droe. Ke ureueng. Ke ureueng droe awai. Kan ke ureueng droe atau ke Nyoe, pribadi? Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe di teken Helsinki. 2005. 2005. Ka koh tu. Dari 2005 ureueng droeneuh sampai trok, sampai teupeugah 2021. Pun pelaku, ya, kau kena terima masyarakat langsung. Bak soe tu je. Kan ureueng droeneuh, ureueng droeneuh, ureueng droeneuh, ureueng tantang awaknyan. Kan ureueng droeneuh awai, man kamoe dari Alimit pernah. Ya, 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 ya. Kan trek ka jaga. Bak droen peue ureueng droe, ureueng droe ramé, meusti droen teuka nyan sidroe. Bak meunoe, bak meunoe, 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 Mak. Bak, berarti jinoe nyang kana bak Bang Yusra, bak Teungku Dola, dan ureueng-ureueng tuha laén. Peue beurokon le damé? Ho keujak. Ho keujak. Ho keujak beurokon. Tengok, maksud lagèe bak meunoe. Berarti awai teukeujak saleh baju, ha? Jadi, jadi rekam juga. Yo, yo, statement dulu. Kan betul tak iya, kan? Hana, hana, hana. Nyoe ureueng tem mandum, hai tem hai duek keunoe. Nyoe ureueng tem. Ya. Lheueh teken MoU Helsinki. Nyoe, nyoe ulôn teken, nyoe ulôn teken. Tanggai 26 Januari. Na rapat bak rumoh Bakhtiar Abdullah. Nyang pimpin rapat ulôn. Nyang teuka dalam rapat nyan, Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, Teuku Hadi, Syarif Usman, dan almarhum Nurdin AR. Nurdin AR. Nurdin AR. Kan? Di sinan, ulôn sebagai pemimpin rapat, ulôn peutrok pandangan ke dalam jamaah nyang bahwa Teungku ulôn peugah nyoe ka watèe geutanyoe untuk tapeuleumah droe teuh, sebab nyoe bak balai tsunami dan pasukan PBB ka teumeuwah. Nyoe watèe geutanyoe tapeutrang keu dunia internasional, bèk lé meuceukeut peukara otonomi. Ka watèe geutanyoe jinoe meuceukeut peukara Cok merdeka nyoe. Peue lom watèe nyan Kofi Annan ka meulakau Aceh. Nyoe watèe nyoe peue peugah. Betul. Tapi, Hussein, ulôn sidroe mak lagèe nyan. Ubé na peserta rapat jak lawan ulôn. Dari segi majoriti, ulôn sidroe lawan lapan droe, taloe ulôn. Awaknyan rupajih keuneuk cok otonomi. Bayang seng. Meunyoe hana patéh, nyoe patéh rab bulan rab nyoe. Hu keunoe. Hoi, hoi. Na keunoe nyoe. Hoi. Hu beutôi mak lagèe. Dan hasil rapat nyan ka lheueh ulôn tuléh dalam buku Status Aceh dalam NKRI. Ka, nyoe, nyoe, nyoe. Jadi, ata nyan ulôn protes dalam buku Status Aceh dalam NKRI. Lheueh nyan, na rakan-rakan nyang gohlom troh keunoe. Gohlom troh keunoe. Tapi TNA kan? Oh, lheueh nyan TNA. Allah, kakak ini bukan. Lheueh nyan sayap militer GAM. Video, video, video. Video. Enggak. Lheueh nyan, sayap militer GAM berubah menjadi Tentara Negara Aceh. Lheueh nyan, Malik Mahmud nyang barokon hanya sibagoe Menteri Sekretaris Negara, ka jeuet keu disinan bak tanggai 21, jeuet keu Perdana Menteri. Tanggai 20. Ya. Malik Mahmud. Tanggai 21, Zaini Abdullah merangkap jabatan dari Menteri Kesehatan, rangkap menjadi Menteri Luar Negeri tanggai 21 Juli tahun 2002. Dengan nyang menarik, ibu kota negara Aceh, kon Banda Aceh. Menurut rapat sigoe donya, na kheueh Kutaraja. Dalam buku nyoe lengkap. Neutulông baca, adoe lôn tuan. Neutulông baca, meunyoe miseue kadang na kontroversial, na nyang Hanya cit ka teupeue, nyang teupeue nyan, na sejarah Aceh. Kutaraja nyan, contoh nyan, atau Banda Aceh. Tapi peunutoh, peunutoh di Sabang nyan. Ya. Dengan azas penentuan warga negara Aceh. Tanyoe sibagoe, na dua boh azas dalam hukum internasional. Nyang saboh jus soli, nyang lagèe dipakai oleh Denmark nyoe dan negara-negara jajahan daripada Inggris. Meunyoe lahé bak nanggroe nyan, meunyoe lahé bak nanggroe nyan, baru jeuet keu warga. Ka teuka tanyong nyan. Ya, dah tu. Nyoe gohlom tu, ramé mantong. Nyoe na saboh teuk. Jadi kan, meunoe sesuai lagèe droeneuh meuceukat nyoe lagèe haba nyan, nyoe kan taseu, nyang hana muphom mungken jeuet neubi peunjelasan, nyang bak hingga kamoe pih leubeh muphom. Nyang droeneuh meuceukat tanyoe lagèe Teungku lah peugah tanyoe bahwa tadi, seunambong daripada peujuangan wali nyang ureueng droeneuh. Negara, wali kan negara berbicara kan. Bang Yusra negara cit kan. Sedangkan wali hana geuboh Aceh Darussalam. Wali geuboh, peue kheun negara seunambong, successor state. Man Bang Yusra, Aceh Darussalam. Nyan mungken jeuet neubi pencerahan. Iya, iya, iya. Sampai nan hana saban. Sedangkan droeneuh berkomentar ataupun berbicara ateueh perjuangan seunambong wali. Oke. Oke. Narit successor of state na kheueh berdasarkan Vienna Convention bak thôn 1978. Nyang bahwa meunyoe miseue saboh-saboh nanggroe keumah geupeubukti bahwa nanggroe nyan na kheueh nanggroe nyang meurdehka dan berdaulat, na beundera, na péng, na hubungan diplomatik, na peue, na cop, na lambang, na macam-macam, maka berdasarkan Vienna Convention 1978, na kheueh berhak untuk merdeka. Di Wali, pengertian successor state nyan bahwa Aceh nyoe memiliki, memenuhi syarat dikategorikan sebagai successor state. Karena geutanyoe na bukti, na bendera, na nyoe, na jih, macam. Beurayeuk merdeka sigoe. Ci, ya. Merdeka. Ci beuraya sigoe. Bak Abu lah ko. Merdeka. Beuraya tu, ci. Beusigoe. Merdeka. Jadi, yang diperjuangkan oleh Mali dan geutanyoe jinoe, nah, negara nyang ka reuloh thôn 2000, thôn 1835 nyang dipeureuloh oleh Jepang thôn 42. Lheueh nyan ka meucawok deungon sipa-i Jawa nyan. Lheueh nyan di sinoe leungkap. Kronologis pakon meuramah Aceh menjadi Indonesia leungkap. Uroe nyoe lôn peugah kana 17 wilayah. Nyan Malik Mahmud nyan sidroe pengkhianat di dalam nanggroe. Kiban na cara bak droeneuh meukeuk kajih jih? Kiban na cara bak droeneuh? Nyoe kana 17 wilayah lôn peugah, ka lheueh meusumpah nyan Malik Mahmud mantong meujak-jak ateueh rhueng bumoe Aceh, kiban cok jih, weh. Aduen nyang mulia, meusabar. Kon lagèe buet tabalek tapak kana. Beutôi. Tapak kana 16 thôn jih mantong meujak-meujak ateueh bumoe Aceh, jinoe ka habéh peuset boh Aceh, bumoe Aceh. Aduen, goh trok sithôn kamoe jak buet. Ka beutôi. Ka beutôi. Nyan tateupeue nyoe, gohlom trok sithôn. Nyoe kana 17 wilayah, kana teuntra, neupeugah-peugah idéh Malik Mahmud mantong meujak-meujak uroe nyoe, ci nyan pabéh. Ya Allah, ya Rabbi. Hana mungkin dulu nyawa. Hana mungkin. Ijih meunyoe ka pengkhianat, meuketurunan payah tapo. Droeneuh na hak untuk peugah. Beutôi. Selaku Perdana Menteri, tetapi hana mungkin ulôn jaweueb malam nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyan lôn peugah sagai. Na teuntra, nyan sagai bak lôn. Malik Mahmud uroe nyoe soe nyang pengkhianat, pasti pinah badan. Ini mengenai Ya. Jok teunipeue kreng woe lôn man. Hana mungkin ulôn jaweueb. Itu memang na bahan. Lôn jak-jak woe u Aceh. Nyan harapan saboh teuk ni. Ada keduda. Lôn tetap seue hanjeuet han. Peugah jaweueb nyan kan. Jadi mana lôn gohlom trok, lôn gohlom trok, lôn adik-adik daripada lôn. Mungkin padub droe ureueng droe nyang rumus nyan hingga teubiet poin hasil. Lapan droe. Dan lapan droe nyan na komitmen, na poin bak ureueng nyan dan geuteupeue uroe nyoe nyan. Persetujuan nibak wali dan katanya disetujui oleh wali secara lisan. Paling-paling haba. Ya. Paling-paling jauh. Geusetujui oleh wali, ka lheueh geubaca nyan, baca Yusra. Oh, oke. Ketua tim perumus Yusra Habib Abdul Ghani. Antara lain anggota nyang ka cok kalau. Kan cok sudah, buplueng iklieng. Nur Juli, Arif Fadilah, kan? Sulaiman Abdul Ghani, Iqbal Idris, Bazaruddin Banda.